Ала қанды ашайық, күннің көзін жасайық, таза ауаға қол сермеп, жүректен жылу шашайық. Сәлеметсіңдер ме? Здравствуйте! Good day! Күлімде күн, күлімде, күлсін барлық балашат, берекелі бүгіндей, бейбіт болсын болашақ. Балалар, бүгінгі күнге сендерге керемет көңіл күй сыйлаймын. Қанеки, апта күндерін бірге қайталайық. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Балалар, бүгін сендерге тосын сыйлық келіпті. Қанеки, бірге ашып көрейік. Ішінде хат бар екен. Хатта не жазылғанын мен сендерге оқып берейін. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қалдарың қалай? Маған сендердің көмектерің керек. Тапсырманы орындауға көмектесіңдерші. Хат жазушы Сарбаз. Олай болса, балалар, Сарбаздың тапсырмасын орындауға көмектесейік. Кеттік. Сарбаздың бірінші тапсырмасында сарбазға не қажет екенін табу керек. Қанеки, балалар, ойланып тауып көрейік. Дұрыс таптыңдар. Сарбазға бас киімі, қару жарақтары және де сарбаздың етігі қажет. Келесі тапсырмада айырмашылығын тап. Жарайсың, өте дұрыс таптың. Бұл жерде нелерді көріп тұрсыңдар? Дұрыс, танкілер екен. Қанеки, балалар, оң жақтағы танкілерді санап жіберейікші. Дұрыс, төртеу, ал сол жақтағы ше? Иә, үшеу, ал барлығы қанша екен, балалар? Санап көрейікші. Жарайсыңдар, барлығы жеті танкі. Бұл тапсырмадан да сүрінбей өттіңдер. Балдырғандар, сарбазға сандардың көршісін табуға көмектесейік. Жарайсыңдар, бұл тапсырманда орындадыңдар. Оң жақта шекарашы сарбаздар, ал сол жақта әскери сарбаздар орналасыпты. Қанеки, балалар, санап, салыстырып жіберейік. Дұрыс таптыңдар, жарайсыңдар. Бұл тапсырмада сарбазды танкіге қарай жеткізу керек. Сандарды өсу ретімен санаңдар. Жарайсыңдар, дұрыс жолды тауып алыңдар. Жұлдызшаларды санайық. Қанеки, балалар, сары жұлдызшалардың саны нешеу? Ал қызыл жұлдызшалардың ше? Қанеки, барлығын бірге қосып санап шығайықшы. Жарайсыңдар, балалар, барлығы 6 жұлдызша екен. 3 саны мен 3 санын салыстырайықшы. Дұрыс, 3 санына 3 саны тең. Балалар, шаршап қалған сияқтымыз, көңілді сандармен сергіп алайық. Сандарды жаттаймын алақай, санаудың да келді кезегі. 1, 2, 3 балақай, қайталаймыз асықпай. 1, 2, 3
тамаша. Алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, ла-ла. Мен ақылдымын бәрінен, сенде санауды үйрен. Балдырғандарым, суретте не көріп тұрсындар? Кімдер отыр екен? Я, атасы мен немересі отыр екен. Олар қай жерде отыр екен? Дұрыс, саябақта отыр екен. Балалар, бала атасының төсіндегі нені қарастырып жатыр екен? Дұрыс, медальдары мен ордендерін. Балалар, ата кезінде соғысқа қатысыпты, және де медальдармен марапатталыпты. Қанеки, атаның медальдарын бізде санап көрейік. Оң жақтағы медальдардың саны қанша? Ал сол жақтағы медальдің саны қанша? Дұрыс айтасыңдар, ал барлығы қанша екен? Дұрыс, барлығы 4 медаль екен. Дәл таптыңдар. Сол жақтағы медальдар мен оң жақтағы медальды салыстыр. Және барлығы қанша екен? Тауып көр. Дұрыс таптың, жарайсың. Жарайсыңдар, балалар. Көмектескендеріңе көп-көп рахмет. Сабаққа белсене қатысқандарың үшін сендерге сарбаздардың атынан мерекелік от шашу сыйлаймыз. Балалар, бүгін бізге не келді? Сыйлық келді. Сыйлықтың түсі қандай? Дұрыс айтасындар, қызыл. Ал хат бізге кімнен келді? Дұрыс. Сабақта бәрінен де саған не қызық болды? Керемет. Балалар, бүгінгі сабақта өте белсенді болдыңдар. Жарайсыңдар. Келесі кездескенше, сау болыңдар, балалар!